Shamuy. Aldacha soy Gaboso. Cholita Flor. Urpicha corazón. Ahí está Urpicha corazón. ¿Dónde están los urpichas? ¿Dónde, Arriba. dónde? Siga, cantamos. Mamá y pis, tayta y pis, mananallaniki. Urpicha corazón. Tayta y pis, mamá y pis, mayunallaniki. Urpicha corazón. Urpicha corazón. Otra vez. Dice. Apukunay pingichucha parwan. Urpicha corazón. Chaypachaw pipiñanay waqayushan. Urpicha corazón. Urpicha corazón. Para Juancito Quispe. ¿Dónde están los J. Quispe cerveceros? Producciones. Dale. Digan lo que digan, seguimos adelante. Vamos, Pablo Quispe. Familia Pilco Puma. ¿Cómo tomamos? Mamá y pis, tayta y pis, munanallaniki. Urpicha corazón. Tayta y pis, mamá y pis, wayunallaniki. Urpicha corazón, soncocha corazón. Buena soncocha corazón. Ahora. Apukunay pingichucha parwan. Urpicha corazón. Chaypachaw pipiñanay waqayushan. Urpicha corazón, soncocha corazón. Ahora, señores. Hinaya waqachun, hinaya llakichun. Urpicha corazón. Chaywanchaya chanqa nuqa waqasqayta. Urpicha corazón, soncocha corazón. Salud, salud con mi compadre Vladis. A la hora que viene. Las urpichas de Sicuani. Eso es. Los matadores de la bandurria. Johnny la Flor. La familia Pilco Urponta Puma. asanta nuqa purimuni. Urpicha corazón. Mamayta maskaspa, taytayta maskaspa. Urpicha corazón, soncocha corazón. Dicen sí, señores. Amachiqni waychun, amandinga waychun. Urpicha corazón. Nishuta chiqispa waqachiwanki. Urpicha corazón, soncocha corazón. Amachiqni waychun, Julia amandinga Aparicio. waychun. Nishuta chiqnispa waqachiwanki. ¿Dónde está Julia Aparicio? Cervezas arriba, sí, bailamos. Familia Aparicio. Familia Pasa. La familia Pilco Puma. Salud, salud con cada uno de ustedes. ¡Qué bonito! Paynami waran, munakuyki nispa, kunantaq niwanki, manaraqcha nispa, waqakuypas nispa. ¡Otra vez! Paynami waran, munakuyki nispa, kunantaq niwanki, manaraqcha nispa, waqakuypas nispa. Eso. Paynani waranki, munakuyki nispa, kunantaq niwanki, waqakuypas, llakikuypas, manañan munaykichu nispa. ¿Dónde está la cervecita? ¿Cómo tomamos y cantamos Cancawa? Dice. Arriba Cancawa. Arriba Cancawa. Bailando, Arriba, bailando, gozando, gozando con Violita Flor, la nueva voz de la bandurria. Ahora sí. Matadores, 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 matadores de la bandurria. Matadores de la bandurria. Familia Pilco Puma. Los amigos de la familia Guihuayaca. Inachu, manachu, inachu, manachu, dale con ganas, con ganas. Y como dice, ahora cantamos y bailamos nuestros carnavales 2025. Ya no puede, ya no jala. Señor cura nishawa, usara con nishawa, tiracha casa rakosa, kai Misionero. ¿Dónde están los cerveceros? A ver. Ima vida cha, vida hija. Ima suerte cha, suerte. Manas mamaypis munachu. Manas taytaypis munachu. Manas mamaypis munachu. Arriba, cerveceros. Ahora sí, es así, ahora sí, es así, ahora. Písale, písale. Chura, chura, familia Cabrera. ¡Ya no, güey! Imata haqay pashari, qhawapayamusunki. Manachu yachallaranchu, yanayu kasqaykitari, warmiyu kasqaykitari. Imata haqay warmiri, qhawapayamusunki. Manachu yachallaranchu, nuqawan kasqaykitari, chunka wawayu kasqaykitari. Eso. Familia Ushamaita, ¿cómo está tomando familia Pilco Puma? ¡Arriba la cerveza! Imata haqay pashari, así payamusunki. Manachu yachallaranchu, kuchimaqta kasqaykitari, warmiyu kasqaykitari. Imata haqay warmiri, qhawapayamusunki. Manachu yachallaranchu, warmiyu kasqaykitari, yanayu kasqaykitari. Ahorita. ¿Dónde está la cervecita? A ver. ¿Cómo tomamos, familia Pilco? ¿Dónde está la familia Pilco? Arriba. Familia Roa. Vengan hacia adelante, familia Pilco. Amuichis, amuichis, achiamuichis. Salud, familia Roa. Apirus payacharachimuy, mamá. Ahora sí, ahora sí, ahora sí. Eso sí. Muyu muyurispa. Una vueltecita a las mujeres. Y otra vueltecita a varones. Una vueltecita a mujeres. Y otra vueltecita a varones. Dale. Familia apasa, apasa, apasa. Los arriba. hermanos. Familia Condeña, Los Condeña, hermanos Condeña. Pilco Arriba, Puma. arriba. Así, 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 así. Familia Cama, así te salud. voy a dar, oye. Inversiones Aparicio. Una vueltecita, otra vueltecita, una vueltecita, otra otra vueltecita, vueltecita. una vueltecita, otra vueltecita. Vamos, dice. Warmañaraqmi, irqiñaraqmi, kasaraykushan. ¡Uy! Warmañaraqmi, irqiñaraqmi, kasaraykushan. Eso. Ch'uñuta hina, ch'arkita hina, saqtayunanpaq. Ch'uñuta hina, uchuta hina, saqtayunanpaq. Familia Pilco. Warmañaraqmi, irqiñaraqmi, kasaraykushan. Warmañaraqmi, irqiñaraqmi, kasaraykushan. ¡Hola! Ch'uñuta hina, ch'arkita hina, saruyunanpaq. Ch'uñuta hina, ch'arkita hina, saqtayunanpaq. Warmachallaraq, chibuluchallaraq, kasaraykushan. Ch'arkita hina saruyunanpaq, ch'uñuta hina saqtayunanpaq. Nachu manachu, sikwani, sikwani, Cangawa, arriba. Arriba cantamos. Todos saltando, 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 saltando. Todos saltando, saltando, saltando. ¡Hola! Todos saltando, saltando, saltando. Oye, la mujer ya no puede. Una más. ¿Cómo dice? ¡Hola! Irqiñaraqmi, warmañaraqmi, kasaraykushan. ¡Oye! Irqiñaraqmi, warmañaraqmi, kasaraykushan. ¡Eso! Ch'uñuta hina, ch'arkita hina, saruyunanpaq. Ch'uñuta hina, ch'arkita hina, saqtayunanpaq. ¡Vamos ahí! Warmañaraqmi, irqiñaraqmi, kasaraykushan. Warmañaraqmi, irqiñaraqmi, kasaraykushan. ¡Uy! Ch'uñuta hina, ch'arkita hina, saqtayunanpaq. Vamos. Así como este saco largo.